Age no zani bamma en boro doulot, ma bafor dóil afon kiyó nai dui jahanot. Age no zani bamma en boro doulot, ma bafor dóil afon kiyó nai dui jahanot. Ma bafor dóil afon kiyó nai dui jahanot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de Háfez Cófi Alom, onorár bái. Yián de uggúa morsiya formaic gorér, adoror fut zibá mastor Muhámmod Hásan asé, íbaye, íba ehón asé de New Zealand or mazé. E morsiya uwá formaic gorédde nizor abbajanolla buli, nizor abbajan duniyattú rehélot ói giyói, rehélotor tarík óilde 2025, 7 mac, 7 tarík, 8ta baze nizor baf duniyattún fúrai giyé goi. E ocánti loi e tarana uwá formaic gorér, ítarar thíkana accíl de Mongdur doine ziyán Kiladong hoó yíanor mazé accíl. Ar duwá bái Malaysia asé, ar gún nizor maa baf sóho kempor mazé accíl. Ítara bái boin accíl de no zon, bái só zon, boin tin zon. Hás gorí e morsiya uwá formaic gorédde mastor Muhámmod Hásan báiye nizor baforé lok no failó, nizor baforé saái no failló, bicí boro acá accíl, aái no failló. Felinor passport faibar 15 din agottú nizor bappá fúrai giyói, yián bicí séna dilor mazé lagiyóne e morsiya uwá formaic gorér. Onorá e morsiya uwá fúniyoré íbar abbajanolla mogforotor dua goríba buli acá gorír. Toi mastor Muhámmod Hásan báiye hoódde maa bafor bái boinor sinta loi. Ma bafor dóil afon kiyó nai duno jahanot. Age no zani bamma en boro doulot. Age no zani bamma en boro doulot, ma bafor dóil afon kiyó nai dui jahanot. Age no zani bamma en boro doulot, ma bafor dóil afon kiyó nai dui jahanot. Ma bafor dóil afon kiyó nai dui jahanot. Bamma fuzzi Allah nitti sintat tákito, no hái hábaiyóre no findi findaito. Bamma fuzzi Allah nitti fikirot táito, no háiyóre hábaito, no findi findaito. Fuzzi cúk cánti raibálla táito fikirot, bammar moto afon kiyó nai dui jahanot. Age no zani bamma en boro doulot, age no zani bamma en boro doulot, bammar moto afon kiyó nai dui jahanot. Bammar moto dorot bon kiyó nai dui jahanot. Raitot óile bafottún dunu sógot gúm nai, nizor fuzziyóre hámai aní hábaibálla. Dine dinbar fikirot táito fuzzi ólolla. Hoto zonor muhtaj goitto, hoto zonor hañsé zai, fura goitto nizor fuzziyor zorurot. Nam muk kala goille fuzziye cánti no laito monot. Age no zani bamma eto boro doulot, bammar moto afon kiyó nai duniyar bukot. Bammar moto afon kiyó nai duniyar bukot. Age no zani bamma en boro doulot, ma bafor dóil afon kiyó nai duniyar bukot. Bammar dóil afon kiyó nai duniyar bukot. Nizor bafe kul hañdon loi manúic banai di. Nizor bafe kul hañdon loi manúic banai. 9 mac 10 din maye feçot rakí duniyai dehái. Maye ki hoctho buk goijjíl, maye ki hoctho buk goijjíl fuzziyar hasot. Maye ki hoctho buk goijjíl fuzziyar hokkot. Mar monot uçíle aguin zole mor bukot. Age no zani baf ma en boro doulot. Ma bafor dhoil afon kiyó nai duniyar bukot. Mar feçottún duniyar uore aiyír zedin, ek ek cúl aito de nizor amma janottún. Dukke thakkai zaito goi asman zomin. Duk beggín forai gil goi fut loi bukot. Duk beggín forai gil goi futore loi kulot. Ma bafor dhoil afon kiyó nai duniyar bukot. Age no zani baf ma en boro doulot. Baf mar moto afon kiyó nai duniyar bukot. Maye gúm no zaito raite rait fuzziyallai. Hombol zofai dito futore maye uidda tai. Hombol zofai dito maye futore uidda tai. Hañdile gúm no aito dud di galot. Baf mar moto afon kiyó nai duniyar bukot. Age no zani baf ma en boro nemot. Baf mar moton afon kiyó nai duniyar bukot. 2025 7 mac 7 tarikot 8ta baze adoror baf óiye rehelot. 2025 7 mac 7 tarikot 8ta baze adoror baf óiye rehelot. Duk buzoiya cánti doiya giyói koborot. Baf mar moto afon kiyó nai duniyar bukot. Age no zani baf ma en boro doulot. Baf mar moto afon kiyó nai duniyar bukot. Añárar baf mattún añára bái boin así nozon. Tumor bái duwa Malaysiat ehón. Ettu mastor Muhammod Hasan New Zealandot. Ar bái boin sozon asé Bangladecor kempot. Bái boine bilot bilot baffa gelgoi koborot. Beggúnottún agun zoler bafollai dilot. Age no zani baf ma en boro doulot. Baf mar moton afon kiyó nai duniyar bukot. 2011t baf ma felai Malaysia ai. Muhammod Taher, Muhammod Ishak Malaysia niyai. Tarare yó felai ai New Zealandot. Dunu báiyollai agun zoler ehón mor dilot. Age no zani baf ma en boro doulot. Baf mar moton afon kiyó nai duniyar bukot. Mor boro bái Abdur Rokim, Abdul Majed, aró cóñço bái ziba Harun Rocid. Mor maware bái boin mili bukot rakís. Hondin hoi no fari mayo zagoi koborot. Age no zani bamma en boro doulot, bammar moton afon kiyó nai duniyar bukot. 2024-ot aini uzolengot tai, pas kunne laiti got haçailam, bamma saito zaibollai. Ar 15 din bade faitam pelinor tigot. 15 din age baffa gelgoi koborot. Bafor hóbor fúni aguin zoler dilot. Baf saibolla zai no faillam, nai de kualot. Aró bái boinan beggún táikko ettefak. Ek bái Allah, ek bái dilot no rakíyo rak. Allar rahmot borkot asé ettefakot. Nizor bafolla aró goráiyo ziyarot. Age no zani bamma en boro doulot, bammar moton afon kiyó nai duniyar bukot. Tuáñrattún tinno bái asé bidecot, dui bái Malaysia ar ek bái New Zealandot. Dua goijjó tarallai fañs otto nomazot. Garir esiden musibotottún Allah goré fan hefazot. Age no zani bamma en boro doulot, bammar moton afon kiyó nai duniyar bukot. Age no zani bamma en boro doulot, age no zani bamma en boro doulot, bammar moton afon kiyó nai duniyar bukot.